Nplees plaws raug kiag ntxiv thiab na. Kub luv zog lawm. Heev tas zog, nrauj tau txaus ntshai thiab lom zem kawg kiag na. Tshib xees, tus liab no yog tus nyuj zeeg ib nyob rau Lav Xas xyoo no na. Cia seb yuav nrau li cas, nrau tau muaj ceem tiag tiag. Nplees plaws thiab na. Yog raug kiag ces kwv kiag kub na, peb kub kiag lawm. Tob tiag tiag tag nrho kub li lawm. Dub tau 15 na. Dub pem toj lawm ntag los. Txhob muab toj. Heev tas zog li, nrau muaj ceem tas zog li. Peb kub kiag lawm. Tsis yooj yim lawm, lub sij hawm no ces yeej nrau tau txaus ntshai kawg kiag li thiab na. Nws tsaus nws tsis pub khiav, nws tsaus rau, nws tsis muaj kaj nrau kub li. Kaus los na, hais di lawm lub. Raug kiag kev kub tob tiag tiag, plaub kub kiag, tsib kub kiag. Ob yog nrau kiag ob kub siab liag no tau swb kiag li no, tsis ua cas lawm. Nyuj kwv tij txiv tub xwb, lwm niaj lwm zaus mam li tso.